the UTM patron, Honorable Newton Kambala, the UDF Secretary General, Honorable Lehman, ladies and gentlemen, Your Excellency, mwalo mwaine ngati nkhalapa mpando wa mwambo wa chaka chino ndi anzanga onse amene tikuyendesa mwambo uwu komanso alomwe onse opitirira 5 miliyoni a mdziko muno. Ndikufuna ndikuthokozani chifukwa chokhala nafe pano komanso kulandirani pamwambo pano pamodzi ndi mayi wathu Professor Gertrude Mutharika. Takulandirani kuzera mwa inu apatron mundilolenso ndi alandire anthu onse atsogoleri a zipani amene abwera pano. Ndakamba kale za bambo Enoch Chihana ndi onse amene ali pano tikuwalandira. Amayi ndi abambo nonse tikulandirani kuno. Kubwera kwanu kuno mwatilemekeza kwambiri, mwatichitira ulemu ife alomwe pa chikondwerero chimenechi chomwe chatsimika pamutu oti unity for a common purpose, kapena chichewa kunena kuti kugwirizana ndi cholinga chimodzi. Your Excellency, ntchito yokonzekera mwambo wa chaka chino yakhala yovuta kwambiri chifukwa cha mavuto osiyanasiyana amene dziko lino likumana nalo. Anthu kunali kovuta kuti apange limodzi. As you know kuti no anthu dziko lino kuli njala yambiri, anthu akusowa ntchito mdziko muno, ma business agwa ambiri. So chifukwa cha zifukwa zimenezo ntchito imeneyi yakhala ili yovuta kuti anthu apange limodzi. Komabe ndilosangalala kukuwuzani Your Excellency kuti no despite mavuto amene wawa anthu anabwera ndithu mwapadera kutithandiza pamodzi kuti mwambo umenewu utheke mwapadera. Your Excellency, mundilole ndikuthokozeni inuyo kamba kathandizo lomwe mwapereka lambiri limene sothandizira mwambo uno. Your Excellency, mundilolenso ndithokoze banki ya NBS, Nico Group ndi makampani ena amene atithandiza. Mundilolenso ndithokoze atsogoleri a ndale osiyanasiyana, amayi ndi abambo amene atenga gawo kutithandiza pa mwambo wa chaka chino. Your Excellency, mwambo wa chaka chino tagwiritsa ntchito ndi ndalama yosachepera 180 miliyoni kwacha. Ndalama zimenezi tagulira zakudya ndi kugulanso zinthu zosiyanasiyana kuti mwambo umenewu utheke. Our patron Professor Arthur Peter Mutharika mukatithokozerenso kwa a former president Dr. Bakiri Muluzi komanso olemekezeka president a UDF Alpere Muluzi chifukwa nawonso cha chithandizo chawo tachilandira. Amayi ndi abambo, be assured kuti no thandizo lanu lafika ndithu ndipo lagwira ntchito yoyenera. Your Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, the patron, and Madam Mutharika, monga mukuziwa kuti ife alomwe ndife anthu okonda mtendere komanso kukhalira pamodzi ndi mitundu ina. Ichi ndi chifukwa chake chaka ndi chaka pamene tikupanga chikondwerero chimenechi timayitana anthu a mitundu ina kuti iwo atithandize kusangalala. Your Excellency, ichinso ndi chifukwa chimene inuyo mwakhala mukutilimbikisa kuti nawonso atinzathu akamapanga miyambo yathu ifenso tizipita. Hence theme ya chaka chino imene tikuti unity for a common purpose, kugwirizana ndi cholinga chimodzi. Malawi ndi mmodzi, anthufe timakwatilana komanso timapemphera limodzi. One Malawi, one nation. Your Excellency, tikufuna tithokoze kwambiri potivomereza kuti tipereke mendulo kwa anthu ndi mabungwe osiyanasiyana kutereku kupangitsa ena kulimbikira pa maluso osiyanasiyana omwe amaonetsa kuphatikizanso kupitirira chikhalidwe patsogolo. Mtundu osaziwa chikhalidwe chawo ndi mtundu wakufa. Your Excellency, mmatilimbikisa kwambiri pa gawo la maphunziro ku mtundu walo omwe komanso ku dziko lonse kupereka mphaso kwa
maphunziro ndi gawo lina lotukula maphunziro pakati pa achinyamata kuti azakhale mzika zodalirika mdziko muno. Ndipemphe makolo nonse kuti tiyeni tilimbikitse ana athu kupita ku sukulu ndipo pasapezeke mwana ongokhala pa khomo. Ndipemphe inu amene muli ndi kuthekera kuti tiyeni titengepo gawo kumudzi komwe tikuchokera pothandiza ana amene akusowa fisi ndi zinthu zina kuti maphunziro kuti mtundu wathu ukhale ophunzira kwambiri. Your Excellency, mwaonanso nokha kuti pali anthu ena omwe si alomwe koma zaka ndi zaka akhala kuthandiza molowa manja. Mfumu wathu Dr. Kaduya atitchulira kale example ya Honorable Gadama. Bwana mwambowu kuti ufike apa tinali ndi makomiti osiyanasiyana. Makomiti amenewa anali a venue, catering, protocol, transport, finance and fundraising, security, entertainment and publicity. Mundilole Your Excellency kuti anthu amenewa amene akugwira ntchito yopambana imeneyi ayime kuti muwaone. Thank you, Your Excellency. Taombera m'manja anthu amenewa tivine pamodzi. Pomaliza penipeni Mulungu akusogolereni pamene tikhala tikumabwerera m'makwathu. Alamwe alamwe! Alamwe alamwe! Thank you. Ntunguluzo azimayi, ntunguluzo zachikhalidwe izizi. Yeah, titokoze our organizing chairperson, Council Felix Tamblas, chifukwa chotipasa opening remarks. Bwiya Tamblas nuthokozeni awina chifamo wake latwala muhato bole lato awina patronahu atwaye nkavihere ni ayeri baba koma tumuhala twala hinkoni nine mpaka ni hakalale. Siko. Wanthawi ino asanabwere our board chairperson kuti atipase statement yawo, ndipemphe Gule wa Jali Malangalanga kuti mulipasire nyimbo imodzi 2 minutes. Our president maso anu akhale kusogoloko komanso Professor Gertrude Munthalika pamene Gule wa Malangalanga Jali atatipasire nyimbo imodzi. Thank you. Orihe mapo ya mulu pale lukulukuila nina venya body chair jempuluka unakulela hina ni tane ni kujeni modana Jali Malangalanga awina ambe wina batatombo ya winaka atene hinkoni nditu niweheke kwa madari yaka tu hinkoni timweke neke natuvaka ohimona wawe hana mwana ayo yai mwinto brigado anzatu Gule wa Jali Malangalanga please chitani musunga nthawi. Jali Malangalanga hinkoni nakuve vosunga elukuluku awihina dokala bodinki jidawerea hinkoni tunakuve nakuve nditu yo nyeni munaholela onko alele natuma yakuve na anwene baba nditu anzatu Gule wa Chisamba kuchokera kwa Gawaundi please tazikonzekani pamene anzatu Jali Malangalanga akutipasira nyimbo imodzi. Akwiho nditu openyero Zambia Chisamba ya aleri mutato na nyito mwakuveke apale mkaleba kuviru au hinerve elukuluku noro upalani. Mula kolelo uliko iwajane, mainare
Maringa Uminya ditu Musufai awene ai ko hatu bana mwanayo watu baditu mune ndo tuna daria ka hikori tumeke Ore ato Vice President umeona Joseph Mwanambe katubu wako telefona na Jose Atimu sinaga tuviwe Kumatuma apuya na maromba Na duenza atimu wa Ya ore hea ndito mapuya japonda Na apuya nditu Ore hea to apuya James Chuma Na duenza hea ina na tuvekezo Ore hea to jema pinja A presentato Komanso a patron Amearuso a guest of honor American Paso nitu kwa kule wajali Malangalanga Masanao Komanso alikona akulu wangapo Amena bida wakapeleka Paso kapena nene kuli kufuba Anzatu wa kule wajali Malangalanga Sigo mkwambiri Anzatu ajali Malangalanga Dakutokozani kwa basi Sigo mkwambiri Anzatu ajali Malangalanga Sigo mkwambiri Titokoze Professor Arthur Peter Mutharika Our patron Komanso guest of honor Obereka mpaso kwa Anzatu ajali Malangalanga Komanso akulu nonse amemwa bereka mpaso. Thank you very much. Ladies and gentlemen, our guest of honor Professor Arthur Peter Mutharika mundilole pantawino nditane our board chairperson Muchana Kwaye Mpuluka kuti atipase statement yao masana uno. Thank you very much. Orihe amapu ya mulpale Elukulukwila munakulele awihina niwitane mukalapu ya betekoni body chair Muchana Kwaye Mpuluka awihina banuti mwanena alo mathene malawimu awina awakule nuwakela komato awina alela awina nawete mwimori yala da Muchana Kwaye Mpuluka mapu ya Mpuluka elukulukwila tiyae mwinto obrigado. Tipeleke kae moni kwa patroni timvane tifuna tipeleke moni kwa patroni alomwe sindi kumva yae alomwe kusanja kuno saku yanka tikati alomwe timanka kuti no pia alomwe ulemu kwa patroni atu mapu ya mulupale Professor Arthur Peter Mutharika ulemuso kwa former first lady Professor Gertrude Mutharika apama on Chief Kaduya ulemwanu komaso mafumu ose ulemuso kwa leader of opposition a George Tapatula Chaponda amene muli a MP alila lino ulemuso kwa president achipani cha Ford Honorable Enoch Chihana pamozi nda vice anu ulemu kwa second deputy speaker of parliament Honorable Aisha Mambo MP a vice president achigawo chakumwera a DPP Honorable Joseph Mwanamveka komaso ma vice president a DPP monga Honorable Saka komaso Honorable Gangata a secretary general achipani cha DPP Honorable Peter Mukito a secretary general a UDF Honorable Remani a patron a chipani cha UTM Honorable Newton Kambala ma MP atu amene muli hapa
komanso makansala anonse ulemu wanu. Organizing committee mosokozedwa ndi Council Felix Tamblas trustee ulemu wanu mamembers anu onse komanso ma chair onse ama subcommittee osiyanasiyana ma trustees anzanga ulemu wanu. Anzathu achewa heritage amene mwafika pano komanso oyimirira the chewa chief Kalonga Gawaundi ulemu wanu. Azikuluakulu aku ministry amene mwabwera pano ulemu wanu. Alomwe apatroni ndisanayambe kuyankhula speech yanga ndimafuna ningopereka chenjezo. Gule mwamuona amavina apayi osakayesera kunyumba mukachoka. Alomwe zimene zijama tande alomwe okha. Ngati mukufuna maklasi alipo mubwere muzaphunzira. Apatron ndi nkhani zochepa chabe chifukwa anthu mukuona panowa akudikirira kuti niyo mwayankhule. Nkhani yoyamba apatron ni nkhani ya mgwirizano. Ife alomwe timakonda mgwirizano kwambiri. Ndifake mukuona kuti pano pabwera anzathu amitundu yosiyanasiyana. Pano ndimafuna ndikuyimisireni amene achokera ku Zambia komanso ku Malawi kuno achewa heritage, ena ali Sanjalawu kwa mafumu, ena ali kuno. Tango imirirani kuti apatron athu akuoneni. Imirirani pamene mwakhalapo. Apatron ena ndi amene mungaona ima kuntundawo, ena ali mbali ya kuno. Komanso apatron mafuna ningonena kuti ifeso kumulako ndife anthu ogwirizana. Oti pano muona ma board chair amene munaona mbuyomo anakhalako ma board chair amulako alipo mpano ndipo nthawi yoyikika tasusa kuti mwaone. Apatron pali nkhani zingapo zimene monga ine chairperson wa mulako ndikuyeneka ndikuuzeni ino apatron. Pano tili mmavuto osiyanasiyana. Ife ngati alomwe muchakachi takumananso ndi mavuto ambiri. Ena anabwera chifukwa cha cyclone amene anadusa uja. Koma apatron mavuto ena anabwera nkhale cyclone yokulibeko. Chifukwa anthu akalima fertilizer akumulephera kumugula apatron. Ndeti singakambe nkhani ya njala osachula chimene chabweresa njala. Ndimafuna ndikuuza na apatron kuti otikalima koma fertilizer tukanika kuthira. Nkhani ina apatron ndimafuna ndingonena kuti ife ngati alomwe ndife anthu ogwira mtima komanso anthu achikondi. Ayankhula kale organizing chair komanso afumu mwamva kuja kuyankhula. Koma apatron pali mawu amodzi amene wafuna ndinene. Onena kuti nthawi zina kuugwira mtima kumakhala ngati elastic. Ndiye umaugwira mtima aukukokabe kuugwira mtima kenako apatron munthu umaduka. Pano zafikapo oti ndikunena pano lero lomwe lero anthu ena apatron amafuna azikagawa chimanga kuti asokoneze mwambo wathu. Alomwe ndifuna ndipereke chenjezo. Atolankhani mulipo mpano mumve. Ife abungwe la mulako alomwe mwatikoka kwambiri. Mwamva Paramount mawu awo ayankhula. Anthu munachosa zintchito tinangokhala chete. Pano mwamba kulimbana ni mulako direct tizabweza chaka cha mmawa. Alomwe sitikusiyani choncho. Tilengeze sitikusiyani choncho. Ngati mmaopseza anthu muzopsezana kundale ife kuntundu mutisiye. Alomwe nkhani na apatron ndimafuna ninene ichi. Chigawo chakuno chakumbwera chonse komanso alomwe akupitirizabe kulimbikira sukulu. Apatron tili ndi ma statistics amene takupaseni muone mmene ana akhozera dera lino. Ana akuchita bwino nkhale akupita ku sukulu ndi njala apatron. Sitikuziwa kuti akazamba kudya azachita bwino mwa mtundu wanji. Alomwe ndikuziwa kuti apatron panopo anthu akudikirira kuti amve inuyo. Ine kuti ndiyankhule zambiri ndiononga koma mumve kuti takulandirani ndipo mukhale omasuka ndi kuyankhula ndi anthu anu. Alomwe zikoma apatron. Manja mwawo mwa board chairperson amulako walomwe kutipasa presentation yawo masana ono.
matani elulu abodi chea chempuluka ontopolela dendo yapali wahne enlele elapo yalelo lapo nalelo. Your Excellency sir, panthawi ino mutilole kutinso ndiyitane gule mmodzi, gule wachisamba mutichitira 1 minute, kenako munthawi yomweyo anzathu agule wankulu mulumikizana ndi achisamba 1 minute. Mapu ya mulupale lukulukula munakula hano witane akwihu achisamba venyoro Zambia kumataya venyakamo akwahu agule mulupali na nyene tumukoze keke. Your Excellency Professor Arthur Peter Mutharika komanso Professor Gertrude Mutharika ndikupempheni kuti pa nthawi ino maso anu akhale kusogoloko pamene anzathu achisamba komanso gule wankulu kuchokera kwa gaundi akufuna atipasire gule wawo. Thank you. Mapu ya mulupale lukulukwila nimowe mulupala Gertrude Mutharika elukulukula nowitana kuihu nditu achisambo venyoro Zambia awi inaka nditu hinkoni nawe kumatama wakaya awi inaka pama hinkoni venyeke nieke na atuveke mule nonela huvu haba bale mwinto obrigado chibala mama yo broma wadu wana mulako lelo umeneko kula chibala mama yo broma gadama owela hina na kontate na kaya tuve mato abu ya mulwan Professor Mutharika ohatu vandi tu azmayala one ine vlobi ya kaya beleli wakawo ule bona kula atu kabereka mphaso kafupa anzathu agule wachisamba pasanawo. Bona nditu orihea ndajozo mwanamzeka akiwa jana malomba ameya tuje makwija tatene nditu anzathu all the way from Zambia anzathu wachisamba nditu akwa uyayo venyera o Zambia apo ya Jeswemane nditu Kidengeze kuti our patron, our guest of honor, His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika aberekaso mphaso kwa anzathu achisamba. Thank you very much. Mapu ya mulu pale patron na mlaku walomwe Professor Arthur Peter Mutharika akwihu o Zambia nditu ohatu vato ini vlobi awina iya haimo hina vama tumwa urele mali Gule wankulu please bitirizani balolo mwansangansa anzathu protocol ndithandizireni achisamba amalize. Gule wankulu please bitirizani mwansangansanga. Your Excellency sir,
pa nthawi ino ndi anzathu agule wankulu. Thank you. Orihe amapu ya mulupali elukuluku ilati awina kwa wagule mulupali evole mutatumu awitho niwone. Inkoni nditu akwahu amakuche na alela tuwae vota makela elukuluku vokala daweri ati nchichi. Amainda bambo ndilengezenso kuti our patron, our guest of honor, Professor Arthur Peter Mutharika aperekaso mphaso kwa anzathu agule wankulu. Thank you. Oina tate oidwala taina Professor Arthur Peter Mutharika ohatu vato akuyo agule mulu padula amene baba. Thank you very much. Anzathu agule wankulu. Majamao. Tatokoza ndithu anzathu agule wankulu podipasira gule wabwino basi okoma kwambiri masana uno. Ya ino tokoza na kwihu nditu agule mulupali awina nditu mondi bahera gule apama koma maningawa elukuluku mnorowi nabe elukuluku yokalavu. Thank you very much. Anzathu protocol ndithandizireni kuti tisunge nthawi. Ntunguluzo egule wankulu ameneyo basi izachikhalidwe. Anzathu protocol please ndithandizireni chifukwa cha nthawi. Thank
thank you very much. Anzatu agule wankulu takuthokozani ziko mkwambiri takuthokozani. Manja mwaomu azimayi manja mwaomu ntunguluzo ziko mkwambiri. Thank you very much. Ladies and gentlemen, Your Excellency Sir and Your Excellency Madam, panthawi ino mutilole kuti tipite mu gawo lina la mwambo wathu pamene tikupereka mphaso kwa Paramount Chief Kaduya. Amatatimbire kupereka mphaso masana uno. It's Your Excellency Sir komanso Madamu kuti mutiperekere mphaso kwa Paramount Chief Kaduya masana uno. Oriya mapu ya mulu pale awina elukuluku pialela ti awina atuvelele tokwa wa Paramount Kaduya dido muna holele tinyuano ngati Oriya Professor Arthur Peter Mutharika komatonyene muri patron amulako alomwe pamudanamo we mulu pali Gertrude Mutharika sikamna wa holele atu elukuluku yele. Ndipemphe nawo tonse amene takhala panjira apa straight ndi Paramount tipereke space yabwino. Our guest of honor, our patron, His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, the former president of Republic of Malawi, akufuna akapereke mphaso kwa Paramount Chief Kaduya. Thank you. Kona twatendi tu karatile mvamba nivelele etile apama awihina Oriya Professor Peter Mutharika napala nditu avelele kwa Paramount Kaduya hinkona tendi tu nivelele nditu etile apama. Ida nditu moe mulu pale Gertrude Mutharika weta vangono awena pala nditu yavelele tokwa. Jose nthawi yanu honorable nanunso munakhala kuchera mulandire mphaso imeneyi komanso award imeneyi kwa our patron, our guest of honor, His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika. Ntunguluzo asimayi ntunguluzo Elukulukwila yawina Joseph Mwanamveka yaheti hana mlako wa alomu kala Oriya avetekoni miaka tabatulinda ya Joseph Mwanamveka atuwa wako telena kulami ada Jose. Komanso panthawi ino nditane amene wa Red Blight Magulama anatumiza munthu kuti ayaya azayimirire mmenga mamveramo. Please panthawi ino Red Blight Magulama nawonso awenera kuti alandire mphaso apangidwe recognize ziko mkwambiri. Maso wathu, ladies and gentlemen, akhale kusogolo kuno amene Professor Arthur Peter Mutharika, our patron, our guest of honor, akupanga award anthu amenewa. Mosataya nthawi nditane Professor James Seani nawonso apangidwe recognize ndi award imeneyi. Fikani kusogolo kuno Professor. Ntunguluzo azimayi ntunguluzo. Mosataya nthawi nditanenso atuyala sika yeti hale mulako walomwe mutulimo Mwanamveka nakwiwa amangulama yala sika yani hudihani na yai mulako walomwe netadida ni muhudihani hini nuwa nyuto ma kalabe toko nimvade ko dieke muholo sika deko munona nyunda elelova kalapu ya beteko ta jempuluka ziko mkwambiri. Panthawi inonso nditane mwasangasanga Mr. Elvis Todi kuti nawonso alandire award imeneyi mosunga nthawi. Thank you. Oriya mapu ya Elvis Todi na alua neto ya hetiana muyaka wabatulula Todi. Ziko mkwambiri. Tamaliza category number 1 tukupita ku category number 2 imeneyi schools achievements. Your Excellency Sir, anzatu wa organizing committee ya mulako walome 2024 anaganizanso kuti apange award school imene yachita bwino kudera limene ndalitchula Blantyre, Chilazulu, Zomba, Palombe, Cholo, Mulanje, Chikwawa komanso Sanje. School imene yachita bwino, the best primary school
is Mulolo Primary School in Cholo. Imene, Your Excellency, inakonza sana 74.64%. Primary school imene inakonza 74.64%. The school imene achita bwino mbali imene. And the candidates ambiri anakonza ndima distinction. Your Excellency, sir, panthawi ino mupereka ndithu mphaso imene kwa representative wa Mulolo Primary School. Mthungululuzo azimayi, mthungululuzo. Thank you very much. Tikupitirizambe the best secondary school imene ili Nkulambe CDSS. Your Excellency, sir, ndipereke a little background komanso mene achitira anzathu Nkulambe Secondary School for the past 4 years. 2021 MSCE pass rate yawo inali 87%. 2022 MSCE pass rate was 88%. 2022. 2023 the pass rate was 66%. And Your Excellency, sir, 2024 the pass rate was 84%, and the highest student anakonza ndi 13 points. 21 mbele manja school imene indi Nkulambe CDSS.